Hmu ro teng. Len. Rawng bual. Lawm te lai tak. Nervous. Nervous ei ti nak. Nervous a awl a ni ei thaw ngai naw ni hin. Ka dai naw. Am ding a ni chak. Le. Vawizan ei program ei ṭan ding an ta a, ei viewer khawm iemani zat ei um ta a. Vawizan hin Pathien thu mi hril pektu dingin Upa Thanglinsang ei hang ruot a, kar khat vang ei lo insingsa a. Ama hi voi khat elin ei awk thei naw a, a san chu ngaituona tam tak a um a, ei kohran upahai hi, hi lai local-a hin mi pasari lai an um a. Mi pasari lai kohran upa ei um hi an time an vel suok hi ei hang nghak deu hlek a nih a. Chun el bakah a hi tieng eini ei program hma a hmasa inthawka ei lo indawn danin a zir rak naw leiin ama hi a hmasa tienga thaw kha ei tum dan a nih a. Nisienlakhawm tuhin opportunity ṭha tak ei hung nei thei ta kha chu, ei lang fiel nawn nawk a, ama khawmin lawm takin mi pawm pek a. Vawizan hin hi lai hmuna hin a mi hung lang pek thei ding a nih a. Pathien thu ṭha tak el ama inthawkin ei ngaithlak ei hang beisei a. Chu hmain keiin thil tlawmte hril ka nuom chu, zan tina ei hril tak angin, ei live-na hmun page, Media for Gospel Mission ti page kha lo like inla. Chun, Bigo tieng panga ei nai khawm khan, ni danga ei thaw ang bawkin, thuhril zoa hin comment-na hun ei siem ding a nih a. Comment-na hun ei siem huna hin comment nuom a ni annawleh Pathien thu hang hril sap nuom hi ei um ngai naw a. Vawizan chu ṭha takin lungril le ti tak zetin lo ngai in ta. Thil reng reng chu lecture khawm ni sienla, Pathien thu khawm sienla, khawvel thil khawm sien, formal education-a khawm ni sienla, thil reng reng ei ngaituo. Ei ngaituo tak tak chun chu ei lungrila hin, iem ei ti ding, indawn nuom, annawleh hriet chieng nawk zuol nuom hi ei nei ngei ngei hlak a nih. Chuleia chu hi comment program hi ei la zuk et sa a nih a. Thil ei ngaituo tak tak, hriet nuom ei nei tak tak hai chu ei hriet tum tak tak a. Chulei chun ei hmabaka thil la um met am a ni a, um ai um kha fie deuin ei la va hriet chieng hlak a. A bak khawm la hriet pei nuom hlak leiin question ei hau thei. Naupang inchuk lai, naupang, kum 3 kum 4 vel hai hi an nuhai an pahai nen inla khawlai dung an ṭhuoi hin question hi an hau a nih a, a san chu anni hi questionnaire station a nih a. Question hau lai an nih a. An thil hmu le an hriet taphawt, an mita an hmu phawt, iem saw, ieng am a na saw, iengtin am a um ti vel question a tam thei, hriet chieng an nuom an ta dinga an inṭhang lienna lampui a ni leiin. Kha ang khan Pathien thu khawm hi miin an hang hril a, ei hang ngaithlak a, lungril le ti tak zeta ei hang ngaithlak hin chu ngaituo ding kha a hung tam ta a. Kha lei khan indawn ding khawm a tam a, la hriet sap ding khawm a tam a nih. Bible-a bu 66 hi voi 10 tiem suok inla khawm hriet seng hi a la ni naw a nih. Chuong a ni lei chun Pathien thu hi hril hlui a um thei naw a. Zan tin ni tina thar a nih a. Ieng thu khawm hi hril inla a thar pei a ni lei hin. Viewer hai kuoma kan chah nuom chu, Pathien thu ei ngaithlakin lungril le ti tak zeta ngaithla dingin kan chah nuom cheu a. Chun Media for Gospel Mission-in hi lai hmuna hin hieng ang program ei hung siem hi mi tam tak ringnawtu le, iem ei ti ding, ei Pathien biek mi bepui lotu tam tak khawmin an mi thlir thup laia hi hi program hi ei siem a nih a. Hi taka hin tam takin mi an mi en a nih, an mi hmu zing a nih ti hi ei hriet nuom a um a. Hi lai hin lo view tu hai khawm kha ei ngaituona lo sukfiem ei ta. Hi dar 8 chara ṭan ei tum ding a nih a, dar 8 hma po chu hun ka lang lak ding a nih a. Vawizana Pathien thu mi hril pektu ding ei upa, Upa Thangliensang hi vawizana ei hang fielna san tak pakhat lang hril lang. Media for Gospel Mission hin sawt taka inthawkin ei lo run ta. Thi ang ang amanih, ieng amanih ngaituona Media for Gospel Mission tieng pang hin inlen loin ei lo um a. Iengkhawm program nei ngai ta loin organization thi ang elin ei um a. Nisienlakhawm Pathienin a ra, a hun taka ra hung insuoktir niin ka hriet a, tulai hin inkhawm thei loin ei um a. Ei ina senghaia ei lo en theina dingin hi ang hin media hmangin Pathien thu ei hang thedar tum a nih a. Chu laia Media for Gospel Mission ṭha taka a run lai ti lei ti, a run phut tir laiin kohran upa member-a ei nei hmasa tak, eini laia Media for Gospel Mission team laia upa tak khawm ni bawk, Upa Thangliensang a nih a, vawisunin ei kuoma lai hun lang ding a nih a. Ama hi hi team founder laia mi a nih a. Hi Media for Gospel Mission team siem dinga ṭhang nasa taka latu, ṭawngṭaina hai le mi neipuitu a nih ti hi viewer hai mi hrietpui ka nuom tak zet a nih. Chun ei kuo le kieng, tuta viewer mek hai khan ei kuo le kienga lo en thei lo ṭhenkhat khat khan um a, lo ngaiven inla, iengtin am ka en ding, iengtin am ka en ding ti question kha tam khawp el a, in kuo le kienga ei sung le kuo hai kha lo ngaiven deu hlek inla, hi lai hin call-in, phone call-in mi hung indawn a naw le WhatsApp message hai mi hung indawnin an um a, hi lai inthawkin tu hin chu ka hril thei ta naw ding a ni leiin, nangni kha lo bengvar inla, lo in set up pek zung zung ding ka hung hriettir nawn nawk cheu a nih. Vawizan hin program hi sei deu dul ei nei thei ding anga ngai inla, ring dan nuom dana chu, vawizana ei program hi worship service anga nei a, hi laia, iem ei ti ding, solo hai dam, a naw le program chi hrang hrang hai hang nei kha ei tum dan a nih a, nisienlakhawm program chi hrang hrang, kohran tieng panga, biek ina va inkhawm ni naw sienlakhawm, kohran tieng panga lo um bawk le, el baka, hi laia mihriem item hung nei dinga ei hang fiel tum hai khan lo remchang naw leiin vawizan hin ei thei naw a nih a. Pathien zara ei dam a ni chun kar thar inthawk chun, Thawṭanni inthawk chun worship service anga nei ei tum ding an ta a. Zan tinin hi lai hin worship service angin nei ei ta, inkhawm aiin. Chu chu mipui hai kuoma ei request nuom chu, hi hi inkhawmna hi nangni khawmin hi inkhawm ruol hin in lo ṭhang ve thei a nih ti kha. Chun time hi baw dik tum ei ta, time hi ei baw dik tum ding an ta, kar thar chu. Time baw dik tum char char ei ta, technical problem ieng amani a um a ni naw chun chu time hi ṭha takin baw dik tum ei ta, taka chun inkhawmna, conference khawmin ei inkhawm thei ding a nih hi lai hin ti kha ei lo hril nuom a nih a. Sungkuoa lo en, lo um hai, a nuomtu hai ta dingin hi lai inkhawm kha in lo join thei ta ding a nih ti kha ei hung hril nuom a nih a. Chun YouTube tieng panga live thei dingin ṭhang khawm ei lak mek a hi. A zai zaiin ṭhang ei lak mek a nih a, Pathien zara ei dam a ni chun kar thar kar tawp tieng hin buoipui tum ei ta. Chu kar thar nawk tieng pang chu YouTube-a khawm live ei tum ding an ta. Ti chu, mipui hai, entu hai, thlirtu hai, ka la hung inhriettir cheu ni raw se. Vawizan hin, ṭawngṭaina le lungril takin Pathien thu in lo ngaithlak ei beisei a. Hi laia thu hang hril hi zam khawm a um tak zet a. Mihriem viewer, mobile-a nangni ei hmu naw cheu a, hi laia Pathien thu hang hril el hi awl ai rak lo a nih a. Mi tam tak khawm an zamna hlak a nih a. Thaw ngai naw ni lem chun an zam nasa thei khawp el a. Kha lei khan, a thei a ni chun audio mute-in video hung request inla. Video in hung request a, ana chu in mic kha on naw inla, mic mute inla. Kha khan, hi lai hin ei hmu thei zing a, tu tu am mi view a, el bakah a sunga cheng angin ei inlang thei a ni lei khan. Kha kha ei la zuk request sa zawk a nih. Chun tawpna taka dingin Media for Gospel Mission rawngbawlna le thilthawhaia suggestion nei nuom le, hi ang kha, chu ang kha ang chun thaw inla ṭha dim aw ti dam, hril nuom in um a ni chun, ei page-a khan hung hril el inla, annawleh hi ang sermon ei thaw lai meka khawm hin comment-a hai dam khawm khan hung hril inla, annawleh kei ngei khawm message khawma mi message inla. Hi lai tak hi mi pakhat tluk nekin pahni tluk chu a hrat lem a nih, a ṭha lem a nih ti ang deu khan, ṭhang tlanga ei idea hai ei thaw khawm a ni chun, rawngbawlna ṭha lem hai ei la hung nei pei thei a nih ti kha, ka la zuk hril nuom leiin in suggestion ka la hung ngiet a ni chu. Le tuhin, vawizana Pathien thu mi hril pektu ding Upa Thangliensang, Pathien malsawmna changa, ei renga Pathien Thlaraua fak ding ṭha ei hmu theina dingin le, Pathienin ama hmanga inkhawm thei ta ropui tak, a thilthaw theina ropui tak ei chunga a tlak seng theina ding, a thu ṭha tak ei ngaithlak theina dingin a hun hlu tak el Upa Thangliensang ei hang hlan ni raw se. Le vawizan Pathien zarin hun ṭha hun lawmum tak el pekin ei lang um a, ei hriet tak angin ei chengna khawvel rambung tam tak kara natna hri mak tak inlengin sungkuo tam tak chu thina a ṭhe mek le natna tam takin ei vur khum mek an um zing a, chuong laia eini Kristien lai chuong ang taka natna ṭium i thembuoi le thina lusun tuok um loin Pathien ṭhatna ei la hang dawng zing hi lawmum ei ti a. Chuleiin hun hmasa taka ei Pathienin ropuina le chawimawina chang sien la. Vawizan hin hieng lai hmuna thu hril ding hin kei khawm insit um ka ti a. Mi hmu ding um mang lo na, amiruokchu thlirtu tam tak um a ni ti hi pang hi an thli deu a. Hebrai bung 11-a khan ei en chun, ringna chu thil beiseihai um ngeia hrietna, thil hmu lohai hriet chiengna a ni ti a. Hmu lo, ana chu um si ang deu khan, thil hmu theihai chu thil inlang theia siem an naw ti a. Chuleiin hmu thei ni mang lo, inlang bawk lo hmu thei, thlirtu tam tak laia Pathien thu hang hril ding hin chu insit um ka ti a. Amiruokchu ei tawka hril dinga phut a ieng um chu ei hang fe suokpui ding ni naw nim tiin Pathien rawn zing pumin kei khawm ka zuk ngir ngam chau a. Le vawisun Palm Sunday ei hriet seng tak angin zingkar hai khawm ei khawtlang le hmun dang danga chu ei thei ang angin Isu Krista Jerusalem-a chawimawina a lutna ropui taka an chawimawina ni ei hang hriet a. Pathien thu tam tak vawituk hai khawm ei ngaithlak a, in tin hai khawm khan ei lo ngaithlak ta ei ring a. Chuong lai chun kei khawm Pathien thu ka lungrila hung lut ti hi thu hi ei fepui ding chun naw a chu. Vawisun, vawizan hin hi ni ser hmang hin sermon hai dam hang nei inla chu ei nuom a, amiruokchu ei lo insiem ta naw lei le vawi tam tak ei lo ngaithlak ta tho a. Ṭha ka zuk ti bek bek chu vawisun ei thupuiin tumkau ti hi Chanchin Ṭha laia khan Johanin a hril bik a, tumkau ti hi. Tumkau ti le sabengtung mi chuong ngai nawna Isu nei tlangna tak khan tlawmna nun le hnena nun a phur suok a nih ti hi ka ngaituoin lawm um ka ti a. Chu laia chun tumkau ti hi Isu Krista khan khawvela kum 30 chuong lai rawngbawlin demsietna, hrilsietna le neksawrna tam tak phur zoin turin inmantira a um ding tawmin Jerusalem-a chawimawina voi khat char ei dong kha ei phur suok khan hnena tumkauhai chawiin ti kha ei hang ti min ei hang hriet a. Chuong bawk chun hla siemtun hnena tumkau chawia aw Salem thar fangkar ka nghak hla ti a. Eini khom, eini tieng panga ding chun Isu khom kum 30 lai rawngbawla rinum harsa demsiet hrilsiet tam tak a tuor ang khan vawizan hin nang ringtu, kei ringtu Krista leia ei tuorna le a naw le demsiet amanih hrilsiet amanih ei tuorna popo kha nakie le van khawpuia hnena tumkau chawia Salem thar ei fang ruol pha pha chun chu huna chun zalen takin ei la hmangna ding hun a nih, ei la um ding a nih ti hai ka ngaituoin vawisun Palm Sunday le inzawma ei hun hmanga Pathien thu tam tak kei khom keima tawka kei hmu lawm um ka ti a. Amiruokchu vawizan chu chu tieng pang naw deua thupui danga hang hril inla ti nuom um ka ti a. Vawizan ei thupui ding chun Kristien sungkuo ti hi ei thupuia hang la inla, kei ka hril hnek hmanin lo ngaitu le lo thlirtuhaiin Pathien thu ei tiem le ei hrila inthokin nasa taka nangnia indarlina tam taka ra a pung dingin ei hang inditsak bawk ni sienla. Kristien sungkuo ti a hi, lockdown ei hang puong a, tu khom suok thei ta loa ei hang umna inthokin Kristien sungkuo ti hi ka lungrila hung um a. Chuongchun vawizan hi thu hmangin ei hang inpawlkhawm tum a nih. Le Pathien thu thienghlim tiem inla ei nuom chu Joshua bung 24-na, chang 15-na kha tiem ei ta. Pathien thu thienghlim ti chun ei hang inpawlkhawm ding ni raw se. Joshua bung 24 chang 15-na Pathien thu thienghlim tiemin suklang ei tih. Chun Lalpa rawngbawl hi ṭha awm nawa in hriet chun, vawisun hin tu rawng am a na in bawl ding thlang el ro. In thlatuhaiin vadung rala a rawng an bawl hlak pathienhai kha amanih, in hlu ram Amor mihai pathienhai kha, kei le ka sunghai ruok chun Lalpa rawng a nih kan bawl ding ta. Kei le ka sunghai ruok chun Lalpa rawng a nih kan bawl ding a ta. Joshua'n, kei le ka sunghaiin Lalpa rawng kan bawl ding a nih ti mipuihai kuoma chona ei zuk siem ṭha ka zuk ti a. Tuta ei zuk hril tak ang khan, ei biekin le ei fe khawmnahai le kohranin ei thaw tlangna popohai Pathien thu le hlahaia ei inpawlkhawmna popo a hung ri a inthok khan ka ngaituona hung lut a. Kristien sungkuo ti hi fesan maksan tam tak ei sungkuoa hin Pathien Kristien ti hi ei hriet ta rawp ang khan Krista hnungzuitu tina a nih ei lo ti a, ei lo hriet ta rawp ang khan Krista hnungzuitu sungkuo ei inti si a. Chuong laia chun ei inkhawm a, biekina ei thaw tlang a, inhawi khawm chu ei ti a, amiruokchu ei thaw dan hi, ei fepui dan tak hi, Pathien lung a awi zo ta naw am a nih, chuleiin chun kira, in tieng kira, in sunga hin rawng la bawl thara, phut thara, ei Pathien thu hi la fepui ding hin a mi ti am a ni aw ti hi keima khat khatin ka ngaituo a, Kristien sungkuo ti hi a ni tak zet a, ei Pathien thu fepui dan tak hi a tep lo zo am a ni ta aw ti hi ei ngaituo a, Zawlnei Isai bung 1-na khan ei en a, chang 11 vela inthok khan, Sodom roreltu le Gomorra mihai kuoma Pathienin a hril a khan, Lalpa chun hieng hin a ti, in inthawina zozai le pumraw hmang thil inhlan le, annawleh beram chal thauhai in mi hung pekhai hin ka nghawk zak, ka lu ka suok zak ta. Chuleiin chun thil tep lohai hung chawi ta ngai naw inla, thilpekhai khawm hi ka kuoma inthokin sie hmang inla, insawp inla, insukfai ro a ti a. Chuleiin chun ka ngaituo a, ei Pathien thu, Pathien hnung ei zuina le kohranhaiin thilpek ei thawna dam, ei inkhawm le ei Pathien thu ngaithlak a hai khawm hin Pathien hi lung a awi zo ta naw am a nih. Insung maksanin, annawleh eini mani tak khawm inmaksanin Pathien rama hin rawng ei va bawl hi Pathien a lawm ta naw am a nih aw ti hai hi ngaituona tam tak keima ka nei a. Chuleiin chun a poimaw khawp el a, sungkuo maksana, Pathien rama thei tawpa kohran hai lai, khawtlang lai hai le biela hai dam hin thei tawpa ṭhang va laka thu va hril hai khawm hi thil um thei a lo ni lei hin sungkuoa hin ṭan ṭha inla ti hi Pathien mi ti dan am a ni aw, ei Pathien hin in tieng la kira la thaw ṭhat dinga hi a mi ti am a ni aw ti hi ka ngaituo ni chu. Ringtu tam tak mani insunga hlim thei lo, khawlai dunga hlim thei em em, ruol laia chu hlim thei em em, mani insung hai le mani nuhmei nau hai le, nu le pa hai le, annawleh pasal nau hai le, Pathien thua titi thei lo, khawlai dunga chu va hlim thei em em. Khang ang kha ei tam ta, ei Pathien thu hi ei fe khel hle ta naw am a ni ti hi ngaituona tam tak ka nei a. Ṭhenkhat chu Pathien thua ei hung inlak thar a, hlimna le lawmna hai ei hang nei a. Chuongchun, eini tawk tawka thu thar hla thar hai, inkhawm inhawkna, Bible tiem inhawkna dam, annawleh ṭawngṭai inhawkna hai dam ei hang nei ṭan hin, eini insung, ei nuhmei, ei nau hai amanih, annawleh ei nu, ei pa amanih, ei pasal, ei nau hai amanih hmu fuk loin, kohran mi dang dang hai khawm van voi hi thil um thei a na. Chuleiin chun vawizana ei thuhrila hin lungril takin ngaituo tlang inla ti hi nuom um ka ti em em el a. Mani ei insung maksana hmun dang danga rawng ei va bawl chun a tawpa chu sietna la tuok tho ei tih. Chuleiin chun Pathien thu hi ringtu nun fe dan tak hi chu mania inṭan a ta, chu zoa sungkuoa inṭan a ta, feng a ta, chun kohran le khawtlang le hmun dang dang khan an dar lien ding a na. Chuongchun mi tam tak hai chu Pathien thu an nia tlunga khan hmun hla taka hang fe suok pui el hai hi ei hang nuom hi sungkuo siem hman loin a tawp sietna a lo ni hlak a nih ti hi ei hriet a. Chuleiin chun Kristien sungkuo neitu chu a bik takin nu le pa hai ei na. Vawizan hin ṭhalai dit um tak tak, thiem tak tak, var tak tak hai khawm ei um a. Sungkuo siem dingin, a sietna siem ṭha dingin Pathien aiawha tir ei nina hi mania inbel loa, hla tak tak lo fe hai khawm hi thil um thei a na. Chuleiin chun a bik takin ei hang fiel nuom chu nu le pa tam tak mani insung hmu lo, khawlai dunga tap, dawr hmuna tap mei mei dam, annawleh hmun dang danga Pathien thu mi laia va hril nuom em em, mani insunga chu hril nuom ṭhak lo, kha ang dam kha mi tam tak ei hang um a. Sungkuo maicham el khawm nu tam tak, pa tam tak, nau hai le rem thei lo, hril thei lo, Pathien thu ṭawngṭai thei lo, ṭawngṭai ngam lo, thaw ngam lo, hieng ang dam hi Kristien sungkuoa tiem le hril ei ni ve bawk leh, hieng po po khawm hi maksan hi ei hau ta lo ta naw am a nih. Chuleiin chun vawisuna sawrkarin lockdown a mi puok pek a hin, mani in seng inkal khuma inkhawm ei nina hin Kristien sungkuo thar siem dawk inla, eini a inthawkin ei sungkuo chita inthawkin chanchin ṭha hi phur suok inla, ei khawtlanga ei unau, ei ruol ṭha le hnam dang dang kuoma a fe dan ding ang takin hang fe thlengpui inla chu, eini a khawm Pathien thu tam tak hung tlung a ta, eini a hin hril seng lo malsawmna tam tak hai khawm ei dawng el naw ding am a ni aw ti hi ka ngaituo a. Joshua chun mipuihai kuoma, kei le ka sunghai ruok chun Lalpa rawng a ni kan bawl ding, nangni te tu rawng am a na in bawl ding, vadung rala Amor mihai pathien, annawleh mi dang dang pathien amanih chu tu rawng tak am bawl in ta, kei le ka sunghai ruok chun Pathien tak, Pathien hring rawng a ni kan bawl ding tia mipuihai laia chona a zuk siem ang hin eini khawm lungril takin hi inkhar khum, tuol suok thei lo, ei nuom anga, ei du ang le ei nuomna fe thei ta lo a ei hang um le, biekin le, annawleh mi tam hmuna fe suok thei ta lo a, Pathien thu mi tamna hmuna ei hril thei ta naw le, ei van pak thei ta naw le, khuongrihai le hlasakhai ei va thaw dum dum thei ta nawna hin, eini tieng panga Lalpan ei sungkuoa hin thu hril nuom a nei a nih ti hi ngaituo tlang inla ti hi nuom um ka ti a. Chuleiin chun ṭhalai tam tak, thiem tak tak, var tak tak le hre tak tak hai dam mani insung nu le pa kara Rawngbawl ding tam tak ei nei, chuleiin chun ei in tieng vawizan hin kir thar ei ta, ei insunga inthawk hin ei Pathien thu hi la hang ngaituo ṭha inla, la hang thaw ṭha inla, sungkuon hlim takin rawng hang bawl tlang inla, Josuan kei le ka sunghai ruok chun Lalpa rawng a nih kan bawl ding a ti hin sungkuo kim takin Pathien rawng hi hang bawl inla ti hi nuom um ka ti a. Sungkuo fe khela thil thaw reng reng chu taksa rama khawm hlawtlingna um nawh. Chuleiin chun a poimaw khawm ei Pathien hin a ti bek bek a, Mathai ziek tieng khan ei en a, Mathai bung 5 chang 23 vela khan maicham chunga thil inhlan, thil pek Pathien kuoma i pek ding a nih, i pek ding laiin i unau a lungril natna amanih a um i hriet a ni chun kir la, i unau la va rem zet la chun hung la i thil pek inhlan rawh a ti hiel a nih. Chuleiin chun insung fe khela Pathien ram rawng ei va bawlna hin Pathien lawm nawna ding tam tak a um ding a nih ti hai hi ngaituona tam tak a mi pek a. Chuong ang khawpa ei Pathien thu khawm hin a ngai poimaw ei unau, ei sung le kuo fe khela hmun dang danga vandar lien kha a ṭha naw ei tina ni loin a ṭhat zing laia fesan maksan tam tak nei zing khan chu nakie le a mi awktu le ei ta dinga hling a la hung ni tho tho hlak a nih ti hi ei hang hriet a. Chuleiin chun nu le pa tam tak insung siem ding le insunga thaw ding tam tak um hai hi a hmasa takin la hang hmu fu inla, insung hi la hang ngaituo hmasa inla ti hi nuom um ei ti tak zet a. Taksa ram taka khawm miin insung ngaisak loa khawlai dunga sin a rel amanih le, annawleh fak le dawna zawnga sum le pai hai khawm insunga a lut ta naw chun insung chu a tlasam ding a nih ti hi ei hriet sa a nih. Chuleiin chun Marka ziek tieng khawm khan ei hang en a, ram khawm ama le ama an do chun chu ram chu a ngir suok ngai naw ti a. Chun insung khawm ama le ama an do chun chu insung chu a ngir suok ngai naw ti a. Insung fe khel le insung maksana hamṭhatna ding le hlawtlingna ding hi um ṭhak naw nih. Chuleiin chun vawizan hin ei zuk hril nuom tak chu Kristien sungkuo ṭha insiem dingin ei in tieng hin hi lockdown sung hin la ngaituo ṭha inla, la kir inla, ei insung hi nu le pa kar, nau le inkar, annawleh tarpi le mo inkar hai dam hi la hang siem mawl mawl inla, tlawmna nun le thuhnuoirawlna nun le eini tieng pang insung ei siem zo phat phat an leh chun chu mihaiin practical-in Pathien thu hi einia, ei hmela, ei nungchanga, ei thilthawa hung hmu tang an ta. Chu pha phat an leh mihai ta dinga fak tlak malsawmna ei dawng ding a nih ti hi ei hang hriet ta sa, ei hang hril nawn ni sien la. Chuong ang bawk chun Timothe ziek khawm khan tukhawmin a sunghai a ngaisak naw a, mani insunghai fak ding khawm a ngaisak naw chun ringna chu an phatsan a na, ring nawtu hnekin a suol lem an ti chu. Chuleiin chun insung inthuruol hi taksa rama khawm malsawmna dawngna a na, chun hlawtlingna ropui tak khawm a na, taksa ram taka khawm eini hai lem hi chu ruol sut hluk zo lo, mi insung pha zo lo ei na, amiruokchu inthuruol taka insung ei dawm chun iengtik nia man chu ei insung chu hmu thei malsawmna tam tak khawm ei dawng ding a nih ti hi ei hang hriet a, insung hi Lalpan a ngaituon, a ngaisak em em el a nih. Lalhai pahnina bung 20-na khawm kha ei en, ei zuk en a, ei zuk tiem chun Hezekia damnawna kha zawlnei Isaiin Pathien tirin a va fe a, a hril hmasa tak chu, i sunghai um dan ding hril rawh khai, i dam suok zo awm si naw a, a ti a. Sunghai um dan ding, mani insung um dan ding le khawsak dan ding chu ei Pathien a ngai poimaw lawm lawm ngei ti ding a nih. Chuong ang tak chun Hezekia khawm kha zawlnei Isai thil hrila inthawk khan bang tieng inletin Lalpa kuoma, Lalpa, ka thilthaw ṭhat le i kuoma lungril fel tak ka putnahai kha mi hre pek rawh tiin ṭawngṭaina insir ngawi ngawia a hang nei khan Pathien kum khawm kum 15 vel zetin a suksei pek a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin ei in tieng kir ei ta, lo entu le hi Pathien thu lo ngaituhai po po hin mani insung seng hi la hang ngaituo inla, la hang ngaisak inla, ei in tieng la kir inla, ei thaw ding tam tak la ding a nih ti hi ei hang hriet a. Tarpu le mak inkara dam, annawleh tu le te, tu le pi tu inkar khawm ni sien la, pa fa inkar khawm ni sien la, annawleh mo le tarpi kar khawm ni sien la, hril neu neu tam tak indemsietna le, annawleh inhrilsietna, insawiselna tam tak hai hi sungkuo sukbaitu le ei khawsakna ram chen mi sukbuoitu an hung ni rawp hlak a. Chuleiin chun ei in tieng kir ei ta, hi sawrkarin lockdown suok thei loa a mi tina hin ieng am thawng ka ta, ieng diem a na ti hai hi ngaituo a, ei in tieng, ei insung la siem ṭha ding hin ei hang infiel mawl mawl a nih ti hi ei hang hriet a. Kei khawm insung hi maksana khawlai dunga ka do rapna tam tak hi a lo um ve a. Chuong lai chun ka sunghai hin voi tam tak an mi hril a, amiruokchu hohlim duhai le ruol pawl nuomhai ei hang ni lei hin insung maksanna khawm hi kei khawm baksam tam tak ka lo nei hlak a nih ti hi kan ngaituoin, iengkhawm ni sien la na chu, hi insung ei siem hmasa naw a, insung ei inrel bawl hmasa naw chun iengtik lai khawm ei nia mihai infak thlak le malsawmna ei nia dawng ngai naw ni hai ti hi ei hang hriet a. Chuleiin chun Joshua'n, kei le ka sunghai ruok chun Lalpa rawng a ni kan bawl ding a ti hi, eini khawm ei insung chen hang inthlir ei ta, nu le pahai, nau le tehai le kim ṭhapin Lalpa rawng ei bawl am, annawleh inkhawm ei fe tlang hlak am, Bible tiem le Pathien thua titina le na tlanga khawm ni sien, thilpeka khawm ni sien la, ṭawngṭai del delnahai dam sungkuo hin ei nei hlak am, annawleh a pei naw, a kim naw hi ei um hlak am, sungkuo ei kim hlak am ti hai hi vawizan hin ei insung seng hi lo inphor lawm lawm ei ta, lo ngaituo lawm lawm ei ta. Chuongchun hi lockdown suok thei loa, natna hri inleng le ei suok thei naw a nawna hin, ei Pathien thun remchangnahai inchaw pei na ti ang khan, remchanga hmangin sungkuo siemna'n hang hmang inla, chutaka inthok chun ei insung seng a fel pha chun Pathien ram ṭhat nasa takin a hung mawi ding a nih ti hi ei hang hriet, ei hang nuom a. Chuleiin chun hi vawizan hin ka zuk hril nuom tak el chu Joshua inthoka, kei le ka sunghai ruok chun Lalpa rawng a ni kan bawl ding ti hi ei insung senga hin, kei le kan sungkuon Pathiena kan inhnik a, kan thaw tlang a, iengkima an khawm ngai naw kan um naw a, annawleh Bible tiem ngai naw kan um naw a, ṭawngṭai ngai naw kan um naw, hang ti dat dat thei inla chu mihai ta dingin malsawmna insung ei va tling awm de aw ti hai dam hi ka ngaituo a. Chuleiin chun vawizan hin ei in tieng chit kir thar ei ta, ei thaw ding tam tak hai lang thaw mawl mawl ei ta, chuongchun ei Pathien thu hi sukkim le sukmawiin a um ding a nih ti hi vawizan Pathien thucha ei hang hril nuom bek bek a nih. Pathien thu thienghlim ei zuk tiem le ei zuk hril hai Lalpan ei chan senga thar takin mal mi sawm pek raw se. Le tuhin ka hun kan hmang zo ni raw se, ka lawm ie. Le, Pathien thu ei ngaithlak zo ta a. Hi vawizan hin khawsung tieng pang khawm thil puong hran hran a um a. Khawsung tieng pang program chi hrang hrang a um lei khan hun sei tak ei hang kei sei naw ding a nih a. Tuhin comment amanih, ieng amanih video request nuomhai in um a ni chun hung request inla. La hril sei met nuom annawleh Facebook tieng panga viewer hai khawm kha la hril nuom in nei ni chun comment tieng pang khan hung thaw inla ṭha ang a tih. Le request ei hmu chuong naw a. Vawizan hin ei program hlawtling takin ei hmang a. Bigo tieng pang khawm mi 167 laiin mi lo en a. Hi Facebook tieng pang ni le, Facebook tieng pang hin za chin am mi view ka en naw a, ka hriet naw a. Lawm a um tak zet el, ei program tlawmte hai dam in mi lo hlutsak a, mi lo en pektu tam tak in lo um hi kan lawm tak zet a, mi lo en pek pei ding kan ngen cheu a. Chun ei page hi in ruol le pai hai, in friend hai kawla khan mi lo share pek inla. Chun ei page kha mi lo like pek bawk inla, kan hang nuom tak zet a. Chun hi page hi suklien pei a, hi rawngbawlna hi sukdar zau pei ding khan mawphurna entuhai, viewer hai khan ei nei a nih ti kha mi lo hre pek inla. Kei khawm hi lai hin tlawmte ka ni a, nei khawm ka ni naw a, thil ei thuomhnaw chi te te hai hmanga hi laia live streaming thaw ei ni a. Live streaming ei thaw hi ei neina leia ei thaw ni naw a, eini khawm harsa sa sa, nei naw sa sa ei thaw ni leiin, hi laia ei sinthaw tlawmte hi mi lo, iem ei ti ding, publish pek a, mi lo advertise pek a, hmun tam taka mi lo share pek a, mi lo hlutsakpui theitu ding, mi lo zawngpui dingin kan ngen cheu a. Chun hieng ang ei thaw hi ei hung lien pei a, ei thaw pei a ni chun, nakie le YouTube hai, channel hai khawm ei nei sa vawng a ni a. Ana chu ei channel hai khan mi subscriber ei la nei tlawm lei khan live streaming hi ei la thaw phak naw ni leiin, kha kha lai kha nakie le a huna le mi lo share pek a, mi lo buoipuipui theitu ding kha ei mamaw tak zet a nih ti kha ei lo hung hril thar a. Dik taka hril chun hi laia ei, iem ei ti ding, data ei hmang hi a hrat naw hle a. Video a muong changna kawnga hin in hrietthiemna ei hang ngen tak zet a nih ti chu ei lo hung hril nawn nawk ni sien la. Chun request pakhat, Pu Dala sermon kha ngai nawk thei a ni chun ti a ni a. Pu Dala sermon hi ama hi voi khat thaw nawk ding chun chu kan inbiek a, inbiek chu. Ana chu Pu Dala hi la confirm nawk lo a ni a. Zinga hin program hi a ruok a ni a. A rem thei thut a ni chun zinga hin hung zep tum ei ta. A rem thei naw a, an rang taluo e a ti a, aman mi lo hnar a ni chun chu, zing khi mi pakhat tak reserve sa ei nei laia mi ei hung zep ding ning a ta. A program chu zinga le WhatsApp group tieng pang le hi Facebook-a page-a post in lo inchan dingin ei hung ngen cheu ni raw se. Zing program hi tuhin la hril thei naw a, time chu dar 7 chenve ning a ta. Zinga zan dar 7 chenve live streaming chu ning a ta. Ana chu Pathien thu hriltu ding tu am a ni ti tak kha fix ei la nei naw leiin ei la puong zawm zat thei naw a nih. Ni e, ngaidana khan zing program hi, hi lai hin hril zat zat thei ngirhmuna ngir ding chu ni awm tak chu ei ni a. Ana chu eini rawi hi, hi lai hmuna hin felfai tak le ni thlap thlapa chet hi ei la thiem naw lei hin, viewer hai kha in mi hrietthiemna ei hung ngen cheu ni raw se. Request amani ieng amani suggestion nei nuom dam in um a ni chun hung hril inla. Chuong a ni si naw chun ei program hi ei suktawp zai rel ei ta. Le iengkhawm suggestion amani request amani um naw a, lo um pal a ni chun nakie le comment tieng pang khan hung thaw el inla ṭhang a tih. Chun a tawpna dingin live streaming ei thaw hai hi video record kha MGM ti page tuta in enna a page-a hin ei save pei a ni a, post khan ei sie pei a ni a, a en nuom nawktuhai ta ding chun lo en nawk pei thei a nih a hnunga khawm ti kha ei lo hung hril sa a nih. Le mi tam takin mi lo hlutsakna leiin kan lawm tak zet a, zinga zan dar 7 a chenve a ei renga inhmu nawk dingin in data hai kha lo save inla, in phone battery hai kha lo save inla. Ni khata 1.5 GB chau dam hmang ei um a, ei live sung hin a tlawm taka 600 GB, 600 MB vel chu ei hmang niin ei hang hriet a. Kha lei khan 600 MB vel bek hi chu lo save ngei ngei dingin ei hung chah thar nawk cheu ni sien la. Zinga zan dar 7 a chenve ei renga inhmu tlang nawk dingin In phone hai kha lo enkawl ṭha ro, in rengin mangṭha ro le.